Damtang nerkep kepen throksi aningkan. Ilitum apo kecheng pensi bangso detpi along akimi adet nangvanpilo. Ari kedak pamanji lapen panonglo hala kamunthi atum aphan. Lale dokave arleng aphan kasorjon chingbarpet. Non ilitum mena athama along ta dodunlo. Sa chelang koloso adet, mate jok adet, pu-an pamanji lapen pu-an chepanong thirkluk ajiding aphan ilitum chetonglo. Halabangso aron athama along klam along ilitum vangsi panongpilo. Halabangso abeng along klam pura kijutsi kesang athai halatum aphan komatsi ladak apran chipidet. Lale det reng nangji. Lasi dokave ta jejangvet lapen kemesen pen ilitum klem nangji. Bonsita avai kangpi pen ilitum panongpi un-e, ilitum pangdakpi un-e, ilitum pangthir un-e laso along klam. Nokbe arleng atum, kereng kithi lapen mat atumsi ladak chepaduk. Latumsi pamanlo lapen ilitum jumhek pen ke-ordun mate kiphridun pen heloving nanglitlang. Bangso pirthe masap tokji mate jirding klui chemathathe pisi ilitum dak kejai. Bonsita tengne un-e pisi halatum ladak keklem. Lake itum aphan bangso kereng pente panonglo ladak. Hala kechun chelang asai. Lale alanglitum komatsi ladak nangchedanpi pu-an akangtui kapaphrang. Ilitum aphan kali, lake ladak kapanong, lake thedung asai. Ilitum athengno along halabangso akarlitang aman apeng ilitum kekroi chepakam nang. Halaso ajoine lale ilitum chipilo kijutsi kilin plengset akekroi. Lale itum ladak ingtuiving pachunlo. Lale labangso karlitang atum aphan akithitang padam pongpe. Halabangso adet Arnam akengri dopo akimi amahang kethek ajok van. Lapen halabangso sorkar rat atum, rat pen rat aphan vir un-e nang, bangso apirthe pen